söyle bana. Para meselesi. Elmenlerden alma. Elmenlerden ya istemezsin adam namaz. Bak şimdi git. Gidelim bakalım. Bak dördümüze götüreceğim. Bak. Dördümüze götüreceğim. Aynı var ya. Aynı var. Bana para yemiş. Bana bir de baksın gel doğru söyle. Bunu mu? He. İyi Allah'a şükür. Annemiz zorla gezdiriyor. Kendi de geziyor da. Willen jullie eerst of stik niet? Ik ook, met jou mee.
Ördek yedi. Hop. Evet. Bak. Benim açım istiyor. O ne yedi? Ha balıklar da yaşıyorlar bakın. Balık nasıl yiyor balık? Bu balıklar nasıl oluyor? Balıklar var mı? Öyle mi? Ağzına yapıyorduk. Güneş. Hadi gel dondurma atalım. Evet orada. Ağzına nasıl yapıyor? Al. Hadi bebi gayet. Bebi öder gördün mü? Hayır. Bak önce bakın. Şöyle bak. O benim kulakı. Balkan kuşu böyle. Kaçıyor oğlum.
Benim karışlar karışıyor. Anne geçemiyorum. Yani ya. Yiyeyim papa, yiyeyim mama. Hadi.